Jonmo Joynagar VC Tipra Mothani jugalimung bai kaisa malaimung panda songchajakha phasalo. O salni panda wngnani swkang lahar himbotokbo khlaijakha. Pandao thangwi manjagwi kha 12 Takarjolani MLA Biswajit Koloi, tongkha Khumulwng Sub-Zonal ni Chairman Sanjayram Debbarma, Working President Antosh Debbarma no khobwi District ni Secretary Somir Debbarma akosongrok. Belai khe hambai, chwng tini oro malaimung pandani bisingtwi no chwng kok kaham kaham khwnanai chini MLA ni sir ni khuktwi, ang bisi kok saliya, osok sawi no pai rikha, hambai jotono no. Masa masa joining khai. Ulo khna kang bwswk rang ma do mane. O je benefit 10,000 ma phu. Tai 15,000 twlang thango borok. Tapore Tipra Motha sai tongo, mana chwng oro phaimani chwng tei oro kiphil ma thang sinai sai tongo. Ang saka tei na nangliya tongo tongo je jaga ni. Ang ta puthi rok yang se phala yang se phala phai phai jana bana. Tongphu ta thangka tongphu. Abo tai 2 mas ni por tiar mano no bohai khe tamo kha hwnwi. Baksa baksa borok khe o are khe borok chwng ma meeting khaima dino haini hai kiphil phai rok borok. Borokno bul bujogwi tlang thang. Tamo khai borok ang o tino nukha khe tiri agent rok. Urus bile agent nukha borok dakhai rang man nukha kha. Ei ang dikhe bisa gorbi horjakha masa musu biske agent. Borok masa joining khai khe no rang man borok o matha bisa rang man hai da. Ang khe rang man khe agent dai hoba khe Tripura area o. Ga mo bujo ya kuno ye phana rang hakha rang man do se rang hai ko. Ga masa mo joining khai khe rang man bai rank to rung da borok ni. Adi khe ta ba masa mo khiyok ja tong ta. Media tu tere rang kisa misa tere hai joining khai khe joining family 113 poribar ko. Thang nai man borok. Thang nai man borok. Pas family ko kaya ang bul bul tang thang bono joining khai. Omo fake tong tong ta bo. Borok khe vote gana phai khe no Tiprasa no besa kena khaini suru khe. Ahai khe age dirgho 70 bosor wngwi 30 35 sorkar, Bamfront sorkar, Tiprasa no bokhorok phalmang phalmang no kendro ni rang tubuo, borok chai khibo sohor unnoton khai, unnoti khaio, para amtwi khe unnoti khaio. Borok bosor